Ир пулсан пуҫланать ҫӗнӗ пурнӑҫ. Хаваслӑ, илемлӗ, аван. Кашни кун ирхи 7 сехетре Чӑваш Ен наци телевиденийӗн тӳрӗ эфирӗнче «Ир пулсан» кӑларӑм. Вӑйпатӑр хисеплӗ телекуравҫӑсем. Кирек епле ӗҫре те ир пулсан кӑларӑм сире паян ӑнӑҫу сунать. Ӑнӑҫӑва хӑвӑртан вӗҫертсе ан хӑварӑр. Пӗр вӗҫертсессӗн ӑна тавӑрма питӗ йывӑр пулӗ тесе шутлатӑп. Ҫавӑнпа та паянхи куна вирхӗнсе кӗрер-ха ҫӗнӗ ӗмӗтсемпе, ҫӗнӗ тӗллевсемпе. Паян пирӗн эрнекун, апла пулсассӑн умра пирӗн Кану кунӗсем. Кану кунӗсем пирки пуҫ ватса шутламалли вӑхӑт та ҫитрӗ. Апла пулсассӑн паян ума тӗллевсем лартар, ыранпа тепӗр кун ҫак тӗллевсене пурнӑҫа кӗртер, канса тӑрӑшар. Унсӑр пуҫне канса тӑранар. Ҫавӑн пекех тутлӑ-тутлӑ апат, техӗмлӗ апат юратнӑ ҫемье валли янтӑлар ытарайми телекуравҫӑсем. Ир пулсан кӑларӑм мӗнле-ха юрӑ-кӗвӗсӗр? Халӗ эпӗ сире пурне те юрӑ итлесе киленме йыхравлатӑп. Черчен сӑпайлӑ чиперкке, пӗр вӑхӑт пулнӑ пӗр пӗччен юратнӑ ҫынна тӗл пулма та шутламан. Пӗр кунсем ҫитсен, пӗр каччӑпа Хрисан ҫине анчах тус пулма кӑмӑл туман. Куҫусене хупса Турӑне скала мана, мӗн пулнине манса кайса. Куҫусене хупса Турӑне скала мана, мӗн пулнине манса кайса. Ҫирӗп кӑмӑллӑ чиперкке, ӑс-тӑнпа тулчӗ ҫитӗнсен нумай. Каччӑн чӗрине ҫуртан ҫурхи вӑрӑм кунсем ҫитсен тӗл пултӑн хай каччӑпа шӑпа. Ӑна эс халь юратан. Куҫусене хупса тӳрӗне скала мана, мӗн пулнине манса кайса. Ир пулсан кӑларӑмра паян ирхи тӗрӗс апатлану пирки калаҫас килет. Хисеплӗ телекуравҫӑсем никамшӑн та вӑрттӑнлӑх мар ӗнтӗ. Ирпе ирех вӑрансассӑн эпир васканине пула нумай чухне апатланма та манса каятпӑр. Ҫапла вӗт, будильник сасси янӑраса каять те эпир вара тепӗр 5 минут, тепӗр 10 минут выртатӑп та тӑратӑп тетпӗр. Сиссе те юлаймастпӑр, хӑш вӑхӑтра сехет е икӗ сехет иртсе каять. Ун чухне вара эпир хамӑр юратнӑ ӗҫе васкатпӑр, кая юлас теместпӗр. Апат пирки сӑмах та ҫук. Апат чи юлашки плана куҫать. Ҫакӑнпа эпир хамӑр сывлӑха питӗ пысӑк сиен кӳретпӗр. Ку та вӑрттӑнлӑх мар. Кӑна та пӗлсех тӑратпӑр. Ҫапах та кирлӗ ҫӗре вӑхӑтра ҫитмелли вырӑнлӑрах пулса тӑрать нумай чухне. Ирхине тутлӑ, усӑллӑ апат ҫини вара пирӗн куна тӗрӗс планламашкӑн, пысӑк ҫитӗнӳсем тумашкӑн, унсӑр пуҫне кунӗпех хаваслӑ кӑмӑл-туйӑмпа ҫӳремешкӗн пулӑшать. Хисеплӗ телекуравҫӑсем никамшӑн та вӑрттӑнлӑх мар. Ҫак самантра та ирхи ҫичӗ сехетре нумайӑшӗ ирхи апат ҫиеҫҫӗ пулӗ. Манӑн сире яланах усӑллӑ апат ҫиме анчах сӗнес килет. Ҫавӑнпа та ирхи апачӗ тутлӑ пултӑр, сире тутӑ илсе ҫӳретӗр. Сӑмахран, ирхине нумайӑшӗ чей е кофе ума лартаҫҫӗ те унтан бутерброд туса ҫиеҫҫӗ. Ир-ирех ҫакӑн пек кӑлпассипе бутерброд ҫини вӑл питӗ-питӗ сиенлӗ. Паллах, ӑш-чикшӗн. Эпир ҫакӑн пек апата ҫиетпӗр те вӑхӑтлӑх пире аван пулса кать, мӗншӗн тесессӗн хырӑм тутӑ. Унтан вара, паллах та, эпир тӗрлӗ-тӗрлӗ чир ҫӗнсе илме пултаратпӑр. Чи усӑллӑ, чи лайӑх тата чи кирлӗ апат вӑл ирхине мӗн авалтанпах. Сӑмахран калас пулсассӑн, ирхи пӑтӑ. Ирхи пӑтӑпа апатланакансене хӗрӳллӗ салам. Апачӗ тутлӑ пултӑр тетпӗр те тепӗр юрӑ итлеме йыхравлатпӑр. Ҫырма юхать, ҫырма юхать, ҫумӑр шапӑртаттарать. Сарӑ хӗрӗн куҫҫуль юхать, чӗри шачӑртаттарать. Хӗвел анать, хӗвел анать, шевлесене пуҫтарать. Сарӑ пике чӗтре-чӗтре. Алексей Шадриков пулчӗ пирӗн эфирта. Эпир вара малаллах каятпӑр, хисеплӗ телекуравҫӑсем. Манӑн тепӗр хут аса илтерсе хӑварас килет, ир пулсан кӑларӑм уҫӑ эфирта. Эсир те уҫӑ эфирта юратнӑ хаклӑ ҫынсене ӑшӑ сӑмахсем калама пултаратӑр. Чӑваш наци телерадиокомпанийӗн ВКонтакте социаллӑ сетьри ушкӑнӗнче юлашки ҫыру айӗнче эсир хаклӑ та хисеплӗ ҫынсем патне хӗрӳллӗ ӑшӑ салам сӑмахӗсене ҫырса хӑварма пултаратӑр. Асӑрхаттарса хӑварас килет, тусӑмӑрсем, ирхи ӑшӑ саламсем вӗсем яланах кӗскен вӗҫеҫҫӗ. Мӗншӗн тесессӗн эсир нумайӑн, пирӗн вара кӑларӑмӗ пӗрре кӑна ҫапла вӗт. Енчен те эсир юратнӑ ҫывӑх хаклӑ ҫынсене туллин, вӑрӑммӑн, чунтан саламлас тетӗр пулсассӑн, ырӑ кӑмӑлпа кӑларӑма хӗрӳллӗ ӑшӑ салам сӑмахӗсене илсе килсе ятарлӑ ҫыру хӑварма пултаратӑр. Аса илтеретӗп, ҫакӑн пек ҫырусене эсир Ленин проспекчӗ 15-мӗш ҫурта илсе килме пултаратӑр. Унсӑр пуҫне кашни ир хӗрӳллӗ кӗске ӑшӑ саламсене Чӑваш наци телерадиокомпанийӗн ВКонтакте социаллӑ сетьри ушкӑнӗнче юлашки ҫыру айӗнче кӗтетӗп. Апла пулсассӑн тӗнчен тӗрлӗ кӗтесӗнчен вӗҫтерӗр пирӗн пата хӗрӳллӗ ӑшӑ салам сӑмахӗсем. Паян авӑн уйӑхӗн улттӑмӗшӗ. Эрнекун мӗнлерех паллӑ пулӑмсемпе уйрӑлса тӑрать-ши ҫак кун ыттисенчен? Халех пӗлӗпӗр. Паянхи кун, тусӑмӑрсем, хисеплӗ телекуравҫӑсем, халӑх календарӗпе сӑваплӑ Евтихий кунӗ. Ҫак кун халӑх нумай чухне ҫанталӑка сӑнанӑ. Енчен те паян ҫумӑрлӑ ҫанталӑк пулсассӑн кӗркунне типӗ пуласса пӗлтернӗ ҫакӑ. Кӗркунне типӗ пулать тенӗ, тепӗр ҫул вара лайӑх тухӑҫ туса илме май пулӗ тесе шаннӑ тата ӗненнӗ. Апла пулсассӑн эпир паянхи куна ахаль ирттерсе ямастпӑр. Паян эпир ҫанталӑка сӑнатӑп. Сӑнатпӑр ҫапла вӗт, урамра кирек епле ҫанталӑк пулсассӑн та сирӗн кил-ҫуртра тата сирӗн чунра яланах пирӗн тӗпелти пек, ир пулсан кӑларӑмри пек лайӑх та хӗвеллӗ ҫанталӑк пултӑрччӗ. Ҫакӑн пек илемлӗ ҫанталӑк тума пире илемлӗ юрӑсем пулӑшаҫҫӗ. Эфира тепӗр юрӑ васкать. Хурайӑксен ҫумне кӳлес тесе инҫе ҫула тухма чарас тесе Эй, ҫил ачи, тен ахалех эс тӑрӑшатӑн. Эп хам та пулсан пекех айван, ҫут ҫӑлтӑр тӳпере шыранӑран. Халь тунсӑхла, сем тӗттӗм каҫ, юмах яратӑп, яратӑп. Чарӑр мана, Сывламалла ир чаруран тӗлӗксенче Сар чечексем пуҫтарма чарӑр мана. Савӑк кунсен ахрӑмне аса илме Чарӑр мана юратма. Пайла-пайла ҫеҫ мана сайла, Хӑватупа эс юрату ара. Етен иртен ҫӳрен кӑна, Пуласшӑн маншӑн, маншӑн. Кушак ҫури пек ҫӑмӑллӑн пусса, Пыр йӑпшӑнса, ачашшӑн туртӑнса, Ӗмӗрлӗхех вырнаҫ чунра, Шанӑҫ пулсассӑн, шанӑҫ пулсассӑн. Пӗрле чӑмар ҫак тинӗсе, Унта кӗтме те пултарать ытарлӑх. Эп вӑтанмасӑр, эс хӑра-хӑра, Сан ҫепӗҫ чунна. Александр Никифоров, Олег Вунберев ҫил арман ушкӑн каччисем «Чарӑр мана» юрӑпа пулчӗҫ ир пулсан кӑларӑмра. Хисеплӗ телекуравҫӑсем эсир хӑвӑра вара шӑпах та начар ӗҫсене тума ҫеҫ чарма пултаратӑр. Пурӑннӑ чухне ҫакӑн пек илемлӗ пурнӑҫ кунран-кун аталанса пынӑ чухне ӗмӗтсене пурнӑҫа кӗртес тесе сирӗн вирхӗнмелле кӑна, малалла аталанмалла, ҫӳлелле ҫӗкленмелле тесе шутлатӑп эпӗ. Хӑвӑра ырӑ ӗҫсем тума нихӑҫан та ан чарӑр. Хӑвӑра малалла аталанма та нимӗнле чӑрмав та ан тӑвӑр. Васкӑр малалла, ӑнтӑлӑр малалла тесе калас килет манӑн. Сӑмахран, пирӗн хисеплӗ телекуравҫӑсем ӑшӑ саламсене пирӗн тӗпеле илсе ҫитерме те васкарӗҫ. Ҫавӑнпа та вӗсен саламӗсем паян ҫак эфирта кун ҫути курӗҫ. Тепӗр хутчен аса илтерсе хӑварас килет, хисеплӗ телекуравҫӑсем кулленех эсир ир пулсан кӑларӑма ӑшӑ салам сӑмахӗсене вӗҫтерме пултаратӑр. Чӑваш наци телерадиокомпанийӗн ВКонтакте социаллӑ сетьри ушкӑнӗнче юлашки ҫыру айӗнче кулленех ир пулсан кӑларӑм пуҫланас умӗн ятарлӑ ҫыру тухать. Ҫак ҫыру айне эсир вара ҫакӑн пек ӑшӑ, чунтан, чӗререн тухакан сӑмахсене шӑрҫаласа вӗҫтерме пултаратӑр. Анчах та пӗр ятарлӑ ен пур. Ҫакӑн пек ӑшӑ саламсене сирӗн кӗскен вӗҫтермелле. Ир пулсан кӑларӑмра эпир кӗскен ҫеҫ паллаштарса хӑварма пултаратпӑр. Чи ӑшӑ салам сӑмахӗсене ҫак самантра эпир Мускав тӑрӑхнех вӗҫтеретпӗр. Мӗншӗн тесессӗн паянхи кун ҫут тӗнчене Раҫҫей эстрада юрӑҫи Юрий Шатунов килнӗ. Хисеплӗ телекуравҫӑсем, эсир те кӑмӑллатӑр пулӗ-ха ҫак юрӑҫӑн юррисене ҫапла вӗт. Нумай телекуравҫӑн ачалӑхӗ, ҫамрӑклӑхӗ ҫак ҫак юрӑҫӑн юррисемпе иртнӗ пулӗ. Эпир вара паянхи кун та тулли кӑмӑлпах ӑна итлесе киленетпӗр. Халӗ ВКонтакте социаллӑ сетьри ушкӑнра килнӗ ҫырусемпе паллашатпӑр. Татьяна Артемьева ҫырса янӑ ҫапларах ҫыру. Ырӑ ир пултӑр Мария тенӗ сире те сывлӑх сунатпӑр. Эпир Вӑрмар районӗнче Арапуҫ ялӗнче ҫуралса ӳснӗ, ҫавӑнтах тӗпленсе пурӑнакан Яков Геннадьевич Руссанова ҫывхарса килекен 55 ҫулхи юбилей ячӗпе саламлатпӑр чунтан. Ҫирӗп сывлӑх телей тата ӑнӑҫу сунатпӑр тесе пӗлтереҫҫӗ чи ҫывӑх тӑванӗсем тата кӳршӗсем тенӗ. Акӑ иккен Яков Геннадьевич еплерех кӳршӗсемпе тата тӑванӗсемпе тачӑ ҫыхӑнса пурӑнать. Эпир те саламлатпӑр ҫывхарса ҫитекен юбилей ячӗпе. Шавлӑн ирттермелле пултӑрччӗ ӑна. Настюша тесе ҫырнӑ хӑйне тепӗр чиперкке ВКонтакте ушкӑнра. Хушамачӗ шел пулин те ҫук, вӑл ҫапларах ҫыру илсе ҫитернӗ. Ырӑ ир пултӑр сире, Мария тет. Сире те сывлӑх сунатӑп. Хамӑрӑн юратнӑ ҫынна Патӑрьел районӗн Пӳртлӗ ялӗнче ҫуралса ӳснӗ Сидоров Вячеслав Геннадьевича юбилейпе 2 5 туяннӑ ятпа чӗререн саламлатпӑр. Эпир ӑна питӗ хытӑ юрататпӑр. Саламлаканӗсем юратнӑ мӑшӑрӗ, икӗ хӗрӗ, икӗ кӗрӗвӗ, икӗ мӑнукӗ тата пӗтӗм ҫывӑх тӑванӗсем тенӗ. Ир пулсан кӑларӑм пире ӑшӑ саламсем ҫырса чӑваш чӗлхине тата пуянлатма та вӗрентсе пырӗ. Хисеплӗ телекуравҫӑсем. Акӑ сӑмахран Анастасия икӗ внучки тесе ҫырнӑ. Икӗ мӑнукӗ те хӗр пулнине палӑртасшӑн пулнӑ пулӗ-ха. Анчах та эпир пурте пӗлетпӗр, чӑваш чӗлхинче пирӗн хӗрарӑм пайӗ, арҫын пайӗ ҫук эпир мӑнук тетпӗр. Хӗрача пулсассӑн та, арҫын ача пулсассӑн та ҫапла вӗт. Чӑваш чӗлхине те ир пулсан кӑларӑмра лайӑхрах вӗренер, туптар ҫӗнӗ сӑмахсемпе хамӑр сӑмах пуххине пуянлатар. Ҫапларах ӑшӑ саламсем килсе ҫитнӗ паян ир пулсан тӗвеле. Эпир саламлатпӑр та салама юрӑпа ҫирӗплететпӗр. Ир пулсан кӑларӑм тӗпелӗнче ирсерен ҫакӑн пек тулли кӑмӑлпа васкасах пирӗн студине пуянлатакан хӑнасем пулни питӗ савӑнтарать. Тусӑмӑрсем тепӗр хут аса илтеретӗп, эсир ир пулсан кӑларӑма пӑхатӑр. Ҫак кӑларӑма эпӗ, Мария Самделова, ертсе пыратӑп. Тинех вӑхӑт ҫитрӗ хамӑр тӗпел хӑнипе сире паллаштармашкӑн. Паян пирӗн патра, хӑнара, Шупашкар хулин централизациленӗ клуб системин Нарспи клубӗнчи Сарпике халӑх ташӑ ансамблӗн ертӳҫи Алиса Александровна Лукина Кошелева. Сывлӑх сунатпӑр сире, Алиса Александровна. Еплерех кӑмӑл-туйӑмпа эсир Чӑваш наци телевиденийӗн тӳрӗ эфирне килсе ҫитрӗр? Мӗнле ураран вӑрантӑр? Мӗнлерех кӑмӑл-туйӑмсемпе? Ырӑ кун пултӑр, ырӑ та кӑмӑллӑ кун пултӑр, Маша. Вӑранма ӗнтӗ иртерех вӑранма пулчӗ паян. Пилӗкре тӑма йывӑртарах. Эсир мӗнле кунта килсе ҫитетӗр ирех-ирех, кашни кунах. Эпӗ хӑнӑхнӑ та каҫхи ӗҫре ӗҫлеме кӑштах каҫарах тӑратӑп ӗнтӗ. Ҫавӑнпа питӗ кӑмӑллӑ сирӗнпе паян ҫакӑнта ирхине ирех тӗл пулма. Апла пулсассӑн паян сире ҫывӑрттармарӑмӑр. Мӗнле каласан те ире тӑракан Пӗтӗмӗше ӗлкӗрет тет. Ҫавӑнпа эпӗ паян чӑнах та веҫех туса ӗлкӗртӗм сирӗн патне киличчен. Ҫемьене валли пӑтӑ та пӗҫерсе хӑвартӑм, ачана та лӑпкаса хӑвартӑм, упӑшкана та алӑ сулса хӑвартӑм. Упӑшка ирех тӑрса тухса каять, эпӗ ӑна курмастӑп та. Паянхи паян вара куртӑм эпӗ ӑна. Эх, савӑнчӗ пулӗ-ха. Юрать ҫинче хӑнана терӗ пуль. Питӗ-питӗ кӑмӑллӑ Алиса Александровна ҫуллана мӗнле ирттертӗр? Кӗркуннене мӗнлерех кӑмӑл-туйӑмпа пусса кӗтӗр? Ҫулла ӗнтӗ пирӗн питӗ аван иртрӗ. Ялта ҫуллахи вӑхӑтра отпускра атте-анне пӗрле утӑ ҫи майласа, пахча ҫимӗҫ туса ҫавӑн пек пирӗн ҫулла иртрӗ ӗнтӗ. Халӗ хулана килтӗмӗр, хулара ӗҫлеме тапратрӑмӑр. Кӑҫал пирӗн 550 ҫул хула тултарчӗ. Ҫавна май эпир пӗтӗм мероприятинче хамӑр ансамбльпе хутшӑнкаларӑмӑр. Питӗ кӑмӑллӑ. Чӑваш ташшине хӑвӑр пӗлни ҫеҫ мар, ҫамрӑк, пултаруллӑ шӑпӑрлансем патне куҫарасси вӑл питӗ пысӑк ӑсталӑх тесе шутлатӑп эпӗ. Юратнӑ ӗҫ, професси пирки кӑшт каярах калаҫӑпӑр. Алиса Александровна, хӑш тӑрӑхра ҫакӑн пек пултаруллӑ ҫынсем ҫитӗнеҫҫӗ-ши? Хӑш тӑрӑхран тухаҫҫӗ-ши вӗсем? Ҫапла. Атте-анне манӑн Хӗрлӗ Чутай районӗнчен. Атте Утаркасси ялӗнче ҫуралнӑ, 1950 ҫулта. Анне Уйпуҫ ялӗнче Хӗрлӗ Чутай районӗнче ҫуралнӑ. 1952 ҫулта атте Кошелев Александр Федорович, анне Вера Васильевна Кошелева. Вӗсем ӗнтӗ ӗмӗрӗпех шкулта ӗҫлесе ирттернӗ. Атте халӗ те ӗҫлет учитель математики пулса. Ҫӗнӗ Атикасси ялӗнче вӑл ОГЭ ЕГЭсене хатӗрлет. Ачасене анне килте ӗнтӗ халӗ выльӑх-чӗрлӗхсемпе пире ялан тулли сӗтелпе кӗтсе илме тӑрӑшать. Ҫавӑнпа ҫак ҫемьере ӳссе 1979 ҫулта ӳснӗ те ӗнтӗ Уйпуҫ ялӗнче. Миҫене пӗр ҫемьере ҫуралма тӳр килнӗ-ха сире? Эпир иккӗн шӑллӑм Дима манӑн. Вӑл халь Шупашкарта ӗҫлесе пурӑнать, унӑн та ҫемье пур. Пӗчӗк Леночка ӳсет. Манӑн ӗнтӗ ӳсрӗ хӗр, 16 ҫулта Виктория, халь ӗнтӗ коопераци колледжӗнче вӗренет. Ҫапла ӗнтӗ эпир кӗркуннене кӗрсе карӑмӑр кӑҫал. Мӗнле пысӑк телей асаннепе асатте те кукамапа кукаҫай та тунӑ апла эсир аттепе аннене? Каласан хӑварнӑ май ман кукаҫипе куками те халӗ те пурӑнаҫҫӗ. Кукаҫи манӑн уже 90 ҫул тултарать. Куками ӗнтӗ 87-ре. Алиса Александровна, тен, вӗсем ир пулсан кӑларӑма тимлеҫҫӗ? Салам вӗҫтерер-ха вӗсем патне. Ҫапла, ҫапла. Кукам, кукаҫ сире эпӗ питӗ юрататӑп, салам сунатӑп. Йӗркеллӗ лайӑх пурӑнӑр, сывлӑхпа тӑрӑр. Ҫапла, Алиса Александровна никамшӑн та вӑрттӑнлӑх мар ӗнтӗ. Ача вӑл ӳссе ҫитӗнет те, хӗр пушшех те тӑван килтен вӗҫсе тухса каять. Ҫапла, ҫапла. Эсир вара шкул саккипе сывпуллашнӑ хыҫҫӑн ӑҫта ҫул тытрӑр? Эпӗ ҫичӗ ҫул хушши Уйпуҫ ялӗнче вӗренсе пурӑнтӑм ӗнтӗ. Кайран ун хыҫҫӑн Етӗрне наци гимназине лекрӗм. Унта ӗнтӗ юмахри пек эпир пурӑнтӑмӑр. Пӗтӗм пире вӗрентекенсем пирӗншӗн хӑйсен ӗҫ пурнӑҫне ирттеретчӗҫ. Пирӗнпе пӗрлех ир пуйса каҫчен пире ҫын тӑвассишӗн тӑрӑшатчӗҫ. Унта пирӗн директор Рудольф Васильевич Жуков пулнӑ. Унӑн ҫумӗ вара Владимир Николаевич Иванов пулса. Эпир питӗ математика енӗпе вӗреннӗ эпӗ унта. Ҫавӑнта ӗнтӗ хореографи пӗрремӗш хут курнӑ. Эпӗ ялтан килнӗскер мана питӗ интереслӗччӗ. Мӗн станокӗ, мӗнле юбкисем темле пек туйӑнатчӗҫ мана. Арҫын ачасем трико тӑхӑннӑ, темле кулӑшла пек те туйӑнатчӗ ҫак япала малтан мана. Унта вара эпӗ пӗрремӗш хут коньки тӑхӑнса, шап-шурӑ коньки тӑхӑнтартрӗҫ мана. Эпӗ питӗ савӑннӑччӗ. Ялта вӗт-ха эпир ун пеккине курман, чӑннипе каласассӑн. Вӑл вӑхӑтра эпир ларнӑ алсава хӗллехи вӑхӑтра сивӗччӗ шкулсенче, халӗ вӑл отопленисем пур, газ пур. Вот Етӗрне наци гимназийӗ хыҫҫӑн вара эпӗ лекрӗм Шупашкар хулине. Пӗр ҫул хушши эп физматра вӗрентӗм. Физмата лайӑх кӗрсе кайрӑм, анчах та эпӗ ӑнлантӑм, ку ман япала мар пек Атте савӑнчӗ пулӗ-ха, математика учителӗ пулнӑ май. Ҫапла, вӑл шутланӑ эпӗ те ун пекех математика учителӗ пулатӑп тесе хам та шутламан тӑман ҫӗртрен килӗшсе кайрӗ мана вот творчествӑпа ӗҫлеме. Студвесна япали пур, ҫавӑнта питӗ активлӑ хутшӑнтӑм. Ҫавӑнта вара шухӑша кӗрсе кайрӑм. Манӑн ташӑпа ташламалла, ташӑ енӗпе аталанмалла тесе. Мана тата пӗр хӗрарӑм каларӗ, мӗншӗн эсӗ, тет, ташӑ енӗпе кайман-ха, тет. Темле ҫав япала пуҫра тӑрса юлчӗ те яла ҫитрӗм те каларӑм, эпӗ урӑх вӗренейместӗп, теп. Манӑн теп творчествӑпа ӗҫлес килетӗп, теп. Ҫавӑн пек вара эпӗ чӑваш филологипе культурологи факультетне хореографи отделенине ҫӗклентӗм. Унта Захар Иванович Григорьев пире вӗрентетчӗ вӑл, Нарспи ансамблӗнче балетмейстер пулса ӗҫленӗ тата зав кафедры пулса ӗҫлерӗ мӗнре, чӑваш филологипе культурологи факультетӗнче. Ҫавӑнтан вара ман пурнӑҫ кӗрсе кайрӗ ӗнтӗ. Хӑҫантанпа эсир Сарпике халӑх ташӑ ансамбльне ертсе пыратӑр. Ҫак ансамбль патне ҫул мӗнле илсе ҫитерчӗ? Чӑваш филологипе культурологи факультетӗнче вӗреннӗ вӑхӑтра эпир Нарспи ансамбльне ташлама ҫӳреттӗмӗрччӗ. Вот 18 ҫултан вара эпӗ ҫак Нарспи ансамбльте. Мӗнле кӑмӑллӑ, мӗнле маттур, апла пулсассӑн чӑнласах та ҫӳлтенех эсир ҫут тӗнчене килсессӗнех Турри ҫырнӑ пулӗ ҫавнашкал шӑпа. Атте-анне те манӑн шкулта ӗҫленӗ май вӗсем яланах юрланӑ, ташланӑ, района тухатчӗҫ. Питӗ аван юрлаҫҫӗ вӗсем манӑн, питӗ аван ташлаҫҫӗ. Хутшӑнтарнӑ ӗнтӗ пире вӗсем шӑллӑмпа иксӗмӗре. Ҫавӑнта майпа, наверное, пынӑ та вӑл ман мӗн ачаран. Ҫапла сцена ҫине тухасси. Вара Янташ ушкӑнӗпе эпӗ паллашрӑм композиторпа Никитин Анатолий Никитичпе. Эпир унпа вара нумай ҫӗре ҫитнӗ ӗнтӗ, пӗтӗм Раҫҫей тӑрӑх ҫӳренӗ, ташшисене лартаттӑмӑрччӗ, ташӑ ташлаттӑмӑрччӗ. Ҫавӑн пек вара кайран хам та эпӗ ӑна астӑватӑп Никитина каланне Анатолий Никитич, манӑн та сирӗн пек ертӳҫӗ пулас килет теттӗмччӗ. Вӑл мана калатчӗ, вӗрен, вӗренмесӗр пулмасть вӑл тетчӗ. Вара эпӗ питӗ ҫавӑн пек хастаррӑн вӗренме пуҫларӑм. Алиса Александровна халӗ вара Сарпике халӑх ташӑ ансамблӗ пирки пирӗн телекуравҫӑсене тӗплӗнрех каласа кӑтартӑр-ха. Сарпике халӑх ташӑ ансамблӗ вӑл 1972 ҫулта уҫӑлнӑ. Ӑна Малина Григорьева Антонина Евсена йӗркелесе янӑ, Захар Иванович Григорьевӑн арӑмӗ. Ҫавӑнтан вара вот паянхи куна та эпир ҫак ансамбле тытса пыратпӑр-ха. Эпӗ ун панча вӗреннӗ, вӑл бал ташшисене вӗрентетчӗ. Чӑваш вальсӗ те лартнӑ вӑл, чӑваш лирическине те лартнӑ вӑл. Ҫав ташӑсене тытса тӑраппӑр ӗнтӗ асра. Хӑйӗн пирки те ялан аса илсе тӑраппӑр вӑл. Клубра пирӗн яланах шӑпӑрлансем, ачасем пулнӑ. Вӗсемпе эпир ӗҫлетпӗр халь те, паянхи кунччен те. Клубра пирӗн тӑваттӑран пуҫласа 14 ҫулхи таранччен тытатпӑр. Юлас текеннисем вара малалла та юлаҫҫӗ. 14 ҫула ҫитсессӗн ачасем хальхи самана ташшисемпе интересленеҫҫӗ. Эпӗ специалист мар хальхи ташӑсемпе. Классика ташӑ енӗпе, халӑх ташӑ енӗпе ытларах ӗнтӗ халӑх ташшине килӗштеретӗп. Ҫавӑнпа эстрада ташӑ енӗпе ӗҫлетпӗр. Камӑн ӗнтӗ хальхи ташӑ енӗсемпе вӗренес килет, вӗсем тата малалла аталанма каяҫҫӗ. Тата хӗрачасем халь ӗнтӗ интересленме пуҫларӗҫ, малалла ташлама, профессионала ташлама пуҫласшӑн. Икӗ хӗрачи манӑн Казанре вӗренеҫҫӗ, балеринӑна. Эпӗ питӗ савӑнатӑп, вӗсем пысӑк ҫитӗнӳсем тӑваҫҫӗ унта. Казанский театр опера балетӗнче ташлаҫҫӗ иккӗшӗ те. Тата училище культурине кӗреҫҫӗ. Нянина пирӗн патне часах хӑнана килсе ҫӳрет Людмила Николаевна. Вӑл та калать, Алиса пур-и сан кӑҫал? Эпӗ калап, пур теп. Аха, питӗ кӑмӑллӑ. Ҫакӑн пек ачасен ҫитӗнӗвӗсем пулни сире апла пулсассӑн малалла та ҫакӑн пек ӗҫлеме хавхалану парать. Ҫапла, ачасен вӗсен туйӑмӗ, вӗсен юратӑвӗ, вӗсен куҫӗсем, чунӗ ялан лӑплантарать. Вӗсемпе питӗ ҫӑмӑл ӗҫлеме. Ҫапла. Унсӑр пуҫне Алиса Александровна эсир те ҫакӑн пек тӑватӑ ҫулхи шӑпӑрлансемпе ӗҫленӗрен пӗрре те хӑвӑр ҫулхи пек курӑнмастӑр. Вунсаккӑрти пек. Ҫавӑнпа та пултарулӑх тӗнчи вӑл ҫынна ҫамрӑклатать пулӗ. Нумаях пулмасть эсир Раҫҫей сӑн-сӑпачӗ конкурса хутшӑннӑччӗ. Телекуравҫӑсене ҫак конкурс пирки каласа кӑтартӑр-ха. Хальхи пурнӑҫра конкурссем чылай. Ҫамрӑксене эпӗ сунатӑп хутшӑнма, хӑрамалла мар. Эпӗ те, тен, кӑштах хӑракаларӑм пуль, анчах та Чӑваш наци конгресӗнче пулнӑ май мана унта Зоя Аркадьевна хистерӗ, Алиса терӗ, санӑн терӗ, утӑмсем пысӑккӑ терӗ, айта хутшӑнса пӑхар-ха ҫавӑнта терӗ. Чӑваш Республикинчен эпир тӑваттӑн хутшӑнтӑмӑр унта. Тӑваттӑран эпӗ тухрӑм ӗнтӗ. Тен, чӑнах та ачасемпе ӗҫлени пулӑшрӗ мана. Вӗсем анкета ыйтса ячӗҫ, тата унта ыйтусем ыйтса ячӗҫ. Вара балсем манӑн ҫитрӗ. 40 Раҫҫей Федерацийӗнче 40 ҫамрӑксем хушшине вара кӗрсе юлтӑм. 40 ҫамрӑк 40 ҫула ҫитмен ҫамрӑксем хушшине ӗнтӗ. Манӑн тепӗр ҫулталӑк юлнӑччӗ унта хӗре ҫитиччен. Эпӗ вара ӗлкӗртӗм. Ыйтса ячӗҫ ӗнтӗ, мӗнле проектсем пуррисене, мӗн ӗҫленисене, ӑҫта-ӑҫта пулнисене, ачасемпе чӑвашла калаҫма вӗрентнишӗн тата чӑваш ташшисемпе вӗсене паллаштарнишӗн ҫавӑн пек суйласа илчӗҫ ӗнтӗ мана. Чӑваш йӑли йӗркине аталантарнишӗн апла пулсассӑн. Ҫапла. Ҫав унсӑр пуҫне тата ҫак конкурсра сире тӗлӗнмелле илемлӗ, хаклӑ пуянлӑх кӗнеке парнеленӗ. Ҫапла. Ман патне килчӗ сӑн ӳкерме ҫын, вӑл Ульяновски облаҫӗнчен пӗр кун хушши вӑл манпа ҫӳрерӗ. Эпӗ ывӑнса эп шутланӑччӗ фотосесси мӗнле лайӑх япала-ха, мӗнле канап тесе. Анчах та ҫакӑн витӗр тухмалла пулчӗ. Эпӗ каҫчен питӗ ывӑнса ҫитнӗччӗ, ӳкерӗнме те иккен питӗ йывӑр. Ӳкерекенни мӗн чӑтрӗ-ши? Кунӗпе ӳкерӗннӗ хыҫҫӑн кӗнеке ҫине вара тӑватӑ фотографи. Унта миҫе пинӗ-пинӗ фотографи турӗҫ ӗнтӗ. Анчах та кӗнеке ҫине тухрӗ пирӗн тӑватӑ фотографи. Унта ачасемпе эпӗ, хам ӗнтӗ, чӑваш тумне кӑтартрӑмӑр, чӑваш тумӗ ҫинчен каласа панине ҫырнӑ ӗнтӗ унта. Питӗ килӗшрӗ хутшӑнма ҫавӑнта, ҫавна май. Малалла та ҫакӑн пек хутшӑнмалла пултӑрччӗ. Эсир ҫамрӑк, хӗрӗхре пулсассӑн та кун пирки ан шутлӑр. Кунран-кун ҫакӑн пек аталанса, хӑвӑр та ҫитӗнӳсем туса тӗслӗхсемпе ачасене кӑтартса малалла пыма ҫул уҫса парӑр. Ҫав тери хастар ӗҫлет централизациленӗ клуб системи. Акӑ, сӑмахран, вӗсем ҫак кунсенче Чӑваш сунарҫи 2019 пӗрремӗш фестиваль-конкурс ирттереҫҫӗ. Эсир те ҫак фестиваль-конкурса йӗркелекенсен шутӗнче. Ҫакӑн пирки пирӗн телекуравҫӑсене каласа кӑтартӑр-ха, хӑҫан, ӑҫта пулать, камсем хутшӑнма пултараҫҫӗ? Мӗнлерех конкурс тупӑшӑвӗ пулӗ-ши? Ҫапла. Кӑна пӗрремӗш хут ирттеретпӗр эпир. Ӑна пирӗн директор, централизациленӗ клубсен системин директорӗ Балыбердина Светлана Александровна шучӗпе ӗнтӗ турӑмӑр. Вӑл ыран иртет. Сосновка тӗп тӳремӗнче вуниккӗрен пуҫласа каҫхи пилӗкчен. Анда ӗнтӗ пӗтӗм республикӑри пирӗн сунарҫӑсем килеҫҫӗ, эпир вӗсене чӗннӗ. Куравҫӑсем те пыма пултараҫҫӗ, ҫемьесемпе чӗнетпӗр. Унта мӗншӗн тесессӗн интерактивлӑ площадкӑсем те пулӗҫ. Ҫавӑнпа питӗ интереслӗ пулмалла, вӗсен тупӑшу пулать. Тупӑшу мӗнле майпа иртет-ши? Вӗсен пӗрремӗшӗ ӗнтӗ апат кӑтартмалла. Мӗн пӗҫереҫҫӗ вӗсем? Хӑйсен пирки каласа памалла кӑштах, хӑйсен пурнӑҫӗнче мӗнле интереслӗ самантсем пулнӑ пирки калаҫҫӗ. Тата вӗсен эстафета пек япала иртет. Халь квест тепӗр ӗнтӗ ун пек япаласене эпир. Унта кӑвак чӗртесси, пӑшалпа пересси, анчах та никама та вӗлермеҫҫӗ. Тата сунарҫӑ йыттисен куравӗ пулӗ. Ҫавӑнпа эпӗ пурне те чӗнетӗп. Пурне те веҫех каласа памастӑп, мӗншӗн тесен пырса курсан аванрах пулӗ тетӗп. Ҫапла, пирӗн вӑрттӑнлӑх хӑвармалла, мӗншӗн тесессӗн чи тутли тата чи пылакки вӑл хыҫа юлать тет. Ҫапла, тӗрӗс. Питӗ кӑмӑллӑ пулчӗ сирӗнпе ҫак калаҫӑва ирттермешкӗн. Сывпуллашиччен Алиса Александровна пирӗн телекуравҫӑсене хӑвӑр ӗмӗт-тӗллевсем пирки каласа кӑтартӑр-ха, паллаштарӑр-ха. Малалла та ӗнтӗ ачасемпе ӗҫлесчӗ. Атте-анне сывлӑхлӑ пултӑр тесе шутлатӑп ӗнтӗ. Кукамипе кукаҫи лайӑх пурӑнччӑр. Ҫемье ӑшши ялан ҫемьере пултӑр пурин те. Кӑмӑлпа ҫӳрӗр, юратупа ҫӳрӗр, пӗр-пӗрне ялан ырӑ кӑмӑл сунӑр. Ҫапла пултӑрччӗ. Эсир палӑртса хӑвартӑр, каҫпа ытларах ачасемпе кружоксем ирттеретпӗр, уроксем ирттеретпӗр тесе ҫемье ҫакна мӗнлерех ӑнланать? Мӗншӗн тесессӗн эсир ҫав тери пултаруллӑ хастар хӗрарӑм. Ҫемье пулӑшӑвӗсӗр ман шутпа кунта пӗр утас та тума май ҫук. Ҫапла, ҫемье манӑн мӑшӑр Саша ятлӑ. Вӑл ӗнтӗ пӗрлешнӗ чухнех мана пӗлнӗ ӗнтӗ. Эпӗ питӗ творчество ҫынни пулнине. Эпӗ ташланӑ, вӑл мана курнӑ, пӗлнӗ. Эпӗ ӗҫлесси пирки вӑл енӗпе. Ҫавӑнпа ӗнтӗ вӗсем лайӑхах мана вӑл енӗпе пулӑшаҫҫӗ те. Тепӗр чухне штата пулин каймалла, хӑвӑрт ҫитмелле. Мӑшӑр ман ялан манпа пӗрле. Вӑл илсе ҫитерет вӑхӑтлӑ, кӗтет. Тутлӑ апат пӗҫерсе хурать тӑрсан-тӑрсан. Эсир каланӑ пекех, сирӗн ҫемьере те яланах ӑшӑлӑх хуҫалантарччӗ. Тавтапуҫ сире пирӗн тӗпеле килнӗшӗн. Хисеплӗ телекуравҫӑсем пирӗн тӗпелте паян Шупашкар хулин централизациленӗ клуб системинче Нарспи клубӗнче Сарпике халӑх ташӑ ансамблӗн ертӳҫи Алиса Александровна Лукина Кошелева. Алиса Александровна, шел пулин те, вӑхӑт пиртен ыйтмасть. Пирӗн телекуравҫӑсемпе сывпуллашмалли вӑхӑт ҫитрӗ. Сывпуллашнӑ май эсир хисеплӗ сенкер экран тусӗсене мӗн суннӑ пулӑттӑрччӗ-ши? Тӑрсан ирхине тӑрсан ӗнтӗ йӑл кулӑр ялан пӗр-пӗрне, ырӑ кӑмӑл сунӑр. Мӗн калас ӗнтӗ ман тата? Лайӑх пурӑнӑр, ачасене юратӑр, чӑвашла калаҫӑр. Ҫапла пултӑрччӗ. Алиса Александровна каланӑ сӑмахсем кун ҫути куртӑрччӗ кашни ҫемьере. Йӑл кулма мансан кайӑр, енчен те ир-ирех тӑрсассӑн, ҫак ӗҫе тумарӑр пулсассӑн, халӗ йӑл кулса илме пултаратӑр, хисеплӗ телекуравҫӑсем. Эпир ир пулсан кӑларӑма вӗҫлетпӗр. Пирӗн тӗпелте Алиса Александровна Лукина Кошелева пулчӗ. Кӑларӑма эпӗ Мария Самделова ертсе пытӑм. Ӑнӑҫлӑ кун сунатӑп. Сирӗнсӗр тунсӑхлӑх тесе сӑмах паратӑп. Кану кунӗсене аван тата тухӑҫлӑ ирттерӗр. Эфирта тепре тӗл пуличчен сывӑ пулӑр, чипер туссем, хисеплӗ телекуравҫӑсем. Савнишӗн пирӗн каҫӑн шухӑшлатӑп сан пирки. Хӗрсене чӑн-чӑн кармаш, ҫавӑратӑн макӑш-макӑш. Хӗрсене чӑн-чӑн кармаш, ҫавӑратӑн макӑш-макӑш. Эс саркаччӑ, мӗншӗн чухтӑн туйӑнтарӑн, акӑ ҫука, лӗпӗш евӗр эс вӗлтӗртететӗн, чечекрен чечек ҫине вӗҫетӗн. Чӑнласаншӑн ҫут ҫанталӑк хӗрхенмен хӑй илемне. Исхӗтре те ярас пӳллӗ, ытарма ҫук илӗртӳллӗ. Исхӗтре те ярас пӳллӗ, ытарма ҫук илӗртӳллӗ. Эс саркаччӑ, мӗншӗн чухтӑн туйӑнтарӑн, акӑ Акӑ ҫутӑ, лӗпӗш евӗр эс вӗлтӗртететӗн, чечекрен чечек ҫине вӗҫетӗн. Эп сывларӑм, асан-асан, кам хуравлӗ халь мана? Юрату вӑл чиртееҫҫӗ, эмелне ӑҫта вилеҫҫӗ? Юрату вӑл чиртееҫҫӗ, эмелне ӑҫта вилеҫҫӗ? Эс саркаччӑ, мӗншӗн чуртӑн туйӑнтарӑм? Акӑ ҫутӑ, лӗпӗш евӗр эс вӗлтӗртететӗн, чечекрен чечек ҫине вӗҫетӗн. Саркаччӑ, мӗншӗн чуртӑн туйӑнтарӑм? Акӑ ҫутӑ, лӗпӗш евӗр эс вӗлтӗртететӗн, чечекрен чечек ҫине вӗҫетӗн.